Jan Brzechwa-Kłamczucha Czyta Marta Conway Proszę Pana, proszę Pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na buku i powtarza kuku, kuku. Pomyśl tylko, co ty pleciesz. To zwyczajne kłamstwo przecież. Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padała orężada i w dodatku całkiem sucha. Fe, nieładnie, fe, kłamczucha. To nie wszystko, proszę pana. Ustry jęki wczoraj z rana, aby cadło z pieca spadło. Całą pieczeń z rądla zjadło, a tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie. To dopiero jest kłamczucha. Proszę pana, niech pan słucha, po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? Daje słowo! Sprowadzono straż ogniową, przesadzono wodę sitem. A co, ryb złowiono przy tym? Fe, nieładnie. Któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę, mamie.